Okay, welcome everybody, מען האלט סימן סמך בית סעיף ה', זאגט דער הייליגער מחבר, צריך שליח ציבור להשמיע קולו בשמע ישראל כדי שישמעו הקהל וימליכו שם שמים ביחד. אונז האבן שוין געהאט א דין אז לכתחילה דארף מען הערן וואס מען זאגט, און מען דארף מדקדק זיין, יעצט דא שטייט נאך א דין, דארפסט, די שליח ציבור דארף הערן, דארף זיך לאזן הערן, ווייל דא איז א אנדערע ווארט, דא די ווארט איז אז די עולם דארף הערן ווי ער האלט, אז כדי די עולם זאל דאווענען צוזאמען שמע ישראל. סא ס'איז אנדערש ווי די ווארט פריער, ווייל דארט קען זיין ער דארף קענען הערן און that's it, דא קען זיין ס'קען זיין די ווארט איז דא דארף מען הערן אפשר העכער אביסל, אז די עולם זאל הערן ווי מ'האלט כדי מ'זאל קענען צוזאגן צוזאמען שמע ישראל. אז ס'איז דא א דין אז יעדער דארף זאגן צוזאמען, אז בעל תפילה זאגט דארף יעדער איינער זאגן צוזאמען. אזוי די אזוי אזוי שמועסט אויס די ביאור הלכה, אפילו די איינער וואס איז נישט מתפלל יעצט, ער דאווענט נישט יעצט, דארף אויך צריך לומר גם כן עמהם אזוי ווי ס'גייט שטיין אין סימן סמך ה', אזוי בעזרת השם יתברך גייט מען זען דארט. יעצט ער טענה'ט אז אויב אבער דו האלטסט נישט אינמיטן דאווענען, let's say איינער קומט אריין נישט אינמיטן דאווענען, און דו האלטסט נישט אינמיטן דאווענען, און ער הערט ווי גאנץ עולם זאגט שמע, זאגט ער יעצט שמע, איז אויב ס'איז נאך דא, דו גייסט דאווענען פאר די סוף זמן קרישמע, זאלסטו יעצט, דו האסט א חיוב יעצט צו זאגן שמע, אבער האבן זיי נישט יוצא זיין, כדי ווען דו דאווענסט נארמאל מיט די ברכות מיט די right way, זאלסטו דעמאלטס יוצא זיין, כ'וויל לכתחילה זאלסט עס טון אין די ריכטיגע וועג. זאגט די הייליגע מחבר סעיף א', סימן סמך ג' סעיף א', אז א לישב בשעת קריאת שמע ולא יישן, ובו ט' סעיפים. איז דא א מחלוקת אין די משנה, משנה איז דא מחלוקת שמאי מיט הלל, וויאזוי מען דארף זאגן, וואס מיינט בשכבך ובקומך, בשכבך ובקומך מיינט די צייט ווען מען שטייט אויף, צייט ווען מען לייגט זיך שלאפן, צו מיינט מיינט עס אז מען זאל זאגן ווען מען שטייט, און ווען דו ליגסט, ס'הייסט ביינאכט זאלסטו זאגן ווען דו ליגסט, און שמאי זאגט אז צופרי דארף מען זאגן שטיידיגערהייט, אונז נעמען אן אז מען דארף אז מען טוט אז ס'מיינט ווען דו שטייסט אויף, אבער מען דארף עס נישט טון שטיידיגערהייט, אויף דעם בלייבט אין די גמרא קומט אויס אז נישט נאר מען דארף נישט אזוי טון, מען זאל נישט אזוי טון, ווייל חס ושלום איינער וועט מיינען אז דו נעמסט אן דו ביסט דיך מחמיר דא אזוי ווי ביי שמאי, וואס ביי שמאי זאגט אז ובקומך מיינט ווען דארפסט שטיין, און אונז נעמען אן דארפסט נישט שטיין. קורא קורא עושה מהלך, או עומד, או שוכב, או רוכב. א מענטש קען ליינען קריאת שמע גייעדיגערהייט, אדער ער שטייט, אדער ער ליגט, אדער ער רייט אויף א בהמה, אדער יושב, אבל לא פרקדן, נישט ווען ער איז אויף זיין רוקן, אדער אויף זיין בויך, דהיינו שפניו פתוחות בקרקע, או מושלך על גבו, אויב איז אויף זיין רוקן אדער זיין בויך, ופניו למעלה, פארוואס? מ'וועט שוין זען. אבל קורא והוא שוכב על צידו, ער קען ליינען ווען ער איז אויף זיין זייט, מאחר שכבר שוכב ואיכא טירחא, ווייל ער ליגט שוין, איז דא א טירחא לעמוד, קען ער עס זאגן אויף זיין זייט. ואם היה בעל בשר, אויב איז ער אזא פעשע מענטש, ואינו יכול להתהפך, ער קען זיך נישט ארומדרייען על צידו, או שהיה חולה איז קראנק, איז נוטה מעט לצד, אפילו ער דרייט זיך נישט געהעריג אויף זיין רוקן, וקורא, הא? ווייט זיך אביסל. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', מהלך, ואין לקמן, סעיף ג', וואס איז די דין מיט א איז מהלך, שוין זען. פרקדן, ואפילו מטה מעט על צידו, אפילו אביסל אויף זיין זייט גם כן אסור, מפני שנראה כמקבל עליו עול מלכות שמים דרך שררה וגאווה. ס'זעט אויס, וואס איז די פראבלעם פון טון אויפן פרקדן? Oh boy. ווייל ס'זעט אויס אזוי ווי ער איז מקבל די מלכות שמים בשררה אין אזא גאווה'דיגע וועג, ס'גייט אים גוט, ער ליגט זיך דארט אויף זיין רוקן און ער איז מקבל עול מלכות שמים. שכבר שוכב, רוצה לומר, ופשט כל מה שעליו, ועיקר טורח לעמוד, ולחזור לבשם. ער האט א פראבלעם, ער וויל זיך נישט נאכאמאל אנטון, אבל אם שוכב בחלוקה, אויב דו שלאפסט מיט דיין קליידער, צריך לעמוד דארף מען זיך אויפשטעלן. So נאכאמאל, דער וואס שטייט דא אז ער קען זיין שוכב על צידו, דאס איז דארט ווען ער ליגט שוין, עס איז א טירחה פאר אים אויפצושטיין מיינט זיך אנצוטון, אבער אויב ער קען, אויב ער איז שוין אנגעטון, סך הכל דארפסטו ארויסגיין פון בעט, דאס די גאנצע, אויף דעם איז די שלחן ערוך נישט געזאגט געווארן, דאס די דין איז דארפסט ארויסגיין פון דיין בעט, ליג נישט דארט ווייל דאס איז אויך א שטיקל פון דרך גאווה, ליינסטו מיר דא קריאת שמע, נישט אזוי ביסט דאך מקבל עול מלכות שמים, ואינו יכול, ואינו יכול. איז געשטאנען דא אז אויב איינער איז א בעל בשר און ער קען נישט אויפשטיין, ער קען זיך נישט בייגן אפילו, נארמאל אויפן זייט קען ער זיך אביסל בייגן, אבל אם יכול להתהפך על צידו אויב ער קען יא, אפילו רק בפסוק ראשון, דאס איז א קראנקע מענטש ער קען זיך געבן א בייג נאר פאר די ערשטע פסוק, מחיוב לעשות כן וכל שכן אם יכול לקרותה בישיבה אויב ער קען עס ליינען זיצעדיגערהייט, איז פארשטייט זיך די בעסטע דינג איז צו ליינען זיצעדיגערהייט. זאגט די הייליגע מחבר בית, יא? מי שרוצה להחמיר לעמוד כשהוא יושב, ער וויל זיך אויפשטעלן ווען ער זיצט, ולקרותם עומד נקרא עבריין, אזוי מען האט געזאגט, אז וואס, ווער האלט מען דארף שטיין ביי שחרית, יא קריאת שמע שחרית, דאס איז שמאי. אונז נעמען אן אז בשכבך ובקומך מיינט ווען דו שטייסט אויף, ווען דו לייגסט דיך, נישט ווען, נישט שטייעדיג, און ער וויל דא מחמיר זיין, ער קומט א, ער איז א מחמיר, ער קומט טון אזוי ווי בית שמאי, הייסט ער עבריין. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן ה, מי שרוצה, די הלכה כבית הלל, דסבירא להו דהא דכתיב, ובקומך, אין הכוונה בעמידה אלא כבית שמאי, כדעת בית שמאי. נאר לויט בית שמאי מיינט עס שטיין, אלא בזמן שדרך בני אדם לקום ממיטתם, ס'מיינט נאר ווען מ'מיינט דרך פון די מענטשן אויפצושטיין. וואס זאל להחמיר לעשות כבית שמאי, קענסט דאך נישט מחמיר זיין ווייל דו ווילסט טון אזוי ווי בית שמאי. ואפילו אם אין הכוונה בעמידתו לעשות כבית שמאי, אלא אור הכוונה, א מענטש let's say קען מער מכוון זיין, אדער עס וועט אים בעסער העלפן ווען ער שטייט, וכדומה, אפילו הכי אסור. יעצט וואס זאל א מענטש טון אויב יא ס'קען אים עס ער שטייעדיגערהייט איז בעסער? זאל ער שטיין שוין פון פריער, דאס הייסט פון let's say אהבת אהבה רבה אהבת עולם איז שוין גענוג אויפצושטיין אז א מענטש האלט ער דארף אויפשטיין, קענסט נישט זאגן הבוחר בעמו ישראל באהבה זיך אויפשטעלן אז יעצט ווייזטו דו שטעלסט דיך אויף. בין ביום ובין בלילה. יעצט די ערשטע second קען א מענטש דא לערנען, בין ביום מיינט סיי צופרי טארסט נישט אויפשטיין, סיי בין בלילה טארסט נישט אויפשטיין. אדער קען זיין בין בלילה מיינט אז טארסט דיך נישט אוועקזעצן אדער ליגן אזוי ווי בית הלל, right? So דא איז אזוי, so די תירוץ איז אז דא מיינט ער בין בלילה, די עכטע תירוץ איז אז ס'מיינט אפילו זיך אויפצושטעלן טארסטו נישט ביינאכט, ס'הייסט ביינאכט בעצם האלט נישט בית שמאי מ'דארף זיך אויפשטעלן. Right? די האלט פארקערט, דען ביינאכט דארפסטו דיך ליגן, אפילו אזוי טארסטו נישט גיין אויפשטעלן אפילו ביינאכט, אזוי קומט אויס פון די בית יוסף אז מען זאל זיך נישט אויפשטעלן אפילו פון ביינאכט, און בעצם דארף עס האבן א הסבר פארוואס נישט, אבער אזוי שטייט אין בית יוסף, כ'האב געזען גראדע האב איך געזען א הסבר, און די תירוץ איז. קיצור זאגט ער פון די יעבץ אז ס'קען אמאל צוקומען דורך דעם צו א קולא אז ער וועט נישט קענען אמאל אויפשטיין וועט ער מבטל זיין אזוי האלט די יעבץ די פשט פון דעם איז whatever די פשט פון דעם איז אביסל ס'דארף האבן א הסבר די בית סוף פארוואס טאר מען נישט אויפשטיין אפילו ביי ביינאכט אבער אזוי שטייט דא און אזוי פסק'נט דא משנה ברורה ואף על פי כן אין צריך בזה לחזור ולקרות בדיעבד אויב ביסט יא אויפגעשטאנען. ו' איז געשטאנען דא אזוי אז ער וויל זיך מחמיר זיין און אויפשטיין, דווקא בזה הוא דאסור, משום שנראה לכל, I'm sorry, כתוב בים של שלמה. די בבא קמא סימן מ א, מי שמחמיר בפני רבים בדבר שמחויב, שמותר, I'm sorry, ועיקר למיחש ליהרא, איז מנדן אותו, אויב אויב בעצם די עולם האלט אז ס'איז מותר, און ער איז זיך מחמיר, זעט עס אויס ווי ער וויל זיך, ווי ער האלט זיך גרויס, לייגט מען אים אין חרם, והיינו אם עושה הדבר פשוט היתרו בכל ישראל, יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז מותר, ואם ידיע שאוסר לשם שמים. אין מנדין אותו אויב מען ווייסט אז מען טוט לשם שמים איז גוט. ואם מחמיר בפני רבו, ער איז מיקל פאר מחמיר פאר זיין רבי, ער איז מער מחמיר, ורבו מיקל איז מנדין אותו אפילו עבר לשם שמים, און א מענטש דארף זיך אמאל מחמיר זיין, אכטונג געבן אז ס'איז דא זיין רבי איז דארט, טאר ער נישט ווייזן איך ווייס ער איז מער מחמיר, אפילו אם אינו פשוט כל כך להתיר לא יחמיר נגד נגד דברי רבו, אם לא, שיש לו ראיה לסתור דבריו, האט ער ממש א ראיה פארקערט, דעמאלטס קען ער טון קעגן זיין רבי. לעמוד, שטייט דא ער זאל נישט אויפשטיין. דווקא בזה הוא דאסור, משום שנראה לכל, משום חומרא קעביד, אבל אם עומד, אויב ער שטייט, יכול לישב קען ער זיך אוועק זעצן, דאז אינו נראה דמשום חומרא קעביד, רק משום צריך ליישב, אז א מענטש זעצט זיך אוועק זעט עס נישט אויס גארנישט ווי ער וויל זיך אוועק ווי ער וויל עפעס טון נאר פארקערט, ודווקא בשחרית, אבל בערבית אין לו להטות ליישב כשעומד, נראה כעוסק בית שמאי, אויב ביינאכט זעצט דיך אוועק, זעסט עס יא דעמאלטס אויס ווי דו ווילסט טון אזוי ווי בית שמאי, און דאס איז נישט אויסגעהאלטן. נאך איין שטיקל נקרא עבריין, כדאמרינן פרק יראה, דמאן דעבד אדרבנן, שרי למקרא ליה עבריין. איינער וואס איז עובר הייסט א עבריין, כתב אלי' רבה שם השל, דביום כיפור כולי עלמא מודים, דשרי לעמוד אויף קריאת שמע, דאינו עושה משום יוהרא, אלא מצותה בכך, ורצה לומר לדמות אז למלאכים שנקרא עומדים, אבער כיוון עושה גם בזה, ס'איז דא א שיטה וואס האלט אז יום כיפור מעגסט דיך גיין אויפשטעלן פאר קריאת שמע. so וואס האט מען געזאגט אז א מענטש וויל זיך אויפשטעלן for some reason זאל ער זיך אויפשטעלן פריער, אבער זיך אויפשטעלן ביי שחרית דאס טאר מען נישט, און אפילו ביי מעריב טאר מען זיך נישט גיין אויפשטעלן גלייך פאר קריאת שמע. נישט אראפזעצן און אפילו נישט אויפשטיין אויך נישט, ביידע נישט, יא. דאס איז די גרויסע חידוש פון די בית יוסף. און דא שטייט אז א מענטש וויל בעסער כוונה, אויב let's say for some reason א מענטש קען נישט גארנישט זאגן בכלל, יא, נישט אפשר בעסער, אפשר איז דא וואס האלטן דעמאלטס קענסטו דיך יא אויפשטעלן, let's say איך ווייס א קשיא א מעשה, איך ווייס ער זעצט זיך אויף א בענקל וואס איז נאס, יא קען זיך יעצט אויפשטעלן? ער קען, let's say ער קען נישט טראכטן, אזא געדאנק כאילו ממש נישט נאר בעסער, עט ער יא האבן די היתר זיך אויפצושטיין. א גרויסע גרויסע שכח, thank you so much.